Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕй ныззӕгъын стыр бузныг, немӕ кӕй фӕулӕфут, уый тыххӕй. Зонад, ахуырад, иртасӕн куыст. Ацы фӕдыздӕхты раджы дӕр ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр архайынц нӕ интеллигенцийы разагъды минӕвӕрттӕ. Уыдоны фӕрцы не хсӕнад цӕуы размӕ, хъӕздыг кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвзагзонынады, историйы, этнографийы ӕмӕ зонады бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызты. Иудзырдӕй, раиртӕст ӕрцӕуы сӕ этногенез. Ацы цымыдисон ӕмӕ гуырахстджын темӕйыл адзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Ныр та уал бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Уӕ бонтӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Бузныг уӕ зӕгъӕн, кӕй та ӕрбатымбыл стут абон, кӕй та ссардтат уӕхицӕн рӕстӕг, мӕ та бирӕ хорз цыдӕртӕ кӕй базондзыстӕм. Пъалин алкӕмӕн дӕр у зындгонд, алкуыран дӕр зайы, куыд сорняк, афтӕ зайы. Адӕмӕй куынӕг кӕнынц, калынц ӕй, фӕлӕ та уый уӕддӕр ӕрзайын байдауы. Пъалин дӕр бирӕ хуызты у. Ахуыргӕндтӕ куыд дӕттынц, уымӕ гӕсгӕ пъалин 500 хуызӕй у фылдӕр. Фӕлӕ та уыдонӕй дӕр алкӕмӕй пайдадӕр адӕймагӕн у, мӕн афтӕ, ома серебристый пъалин, афтӕ хуыйны. Мӕ усы пъалин ам махмӕ дӕр зайы. Мах дӕр дзы пайда кӕнӕм, мах дӕр дзы нуазӕм. Мӕ йӕ куы ртонӕм усы кӕрдӕг, уӕд ын ис тынг ӕвзӕр тӕф. Тынг кӕлы дардмӕ дӕр йӕ тӕф, йӕ сурмӕ дӕр куы басауай, уӕд. Гӕнӕн ис, йӕ тӕф кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ дӕр ма фӕсӕуа, тынг ӕвзӕр кӕрдӕг нӕм фӕкӕса. Фӕлӕ, наоборот, усы кӕрдӕгмӕ кӕсын хъӕуы тынг дзӕбӕх састӕй, уый тыххӕй мӕнӕн тынг пайда у нӕ организмӕн. Пъалимӕ ахуыргӕндтӕ тынг рагӕй дарынц сӕ хъус. Мӕ мӕ йыл тынг бирӕ кусынц. Уыдон дӕр дзы тынг бирӕ эксперименттӕ уадзынц. Мах мӕнӕ ерын кӕнӕм сӕ кой кӕрдӕджытӕ, фӕлӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд нын кӕрдӕджыты пайдазинад махӕн рацыди уартӕ тынг рагон рагфыдӕлтӕй. Кӕсытӕ, уыцы рӕстӕджы медицина афтӕ размӕцыд нӕ уыди, мӕ уыйбӕрц хостӕ нӕ уыди, фӕлӕ адӕм фылдӕр пайда кодтой кӕрдӕджытӕй мӕ уырдыгӕй абоны онг махмӕ дӕр рацыдысты. Ассирийцтӕ-иу ацы пъалинӕн схуыдтой сӕргӕсы зӕрдӕ. Уыдон-иу уартӕ тох кӕнынмӕ куы ссыдысты, уӕд-иу кӕсы лӕппу сыди хӕсынмӕ, усы лӕппуйӕн джиу раздӕр бадардтой, мӕ сӕ-иу ныфс уыдистой, усы лӕппумӕ уыйбӕрц тыхтӕ уыди, мӕ-иу кӕуыл фӕнды дӕр фӕтых уыдаид ӕмӕ сын-иу сӕгӕй дӕр афтӕ рауади. Афтӕ тынг ын аргъ кӕнын чи ӕндӕр бӕстӕты, мӕ йыл уыйбӕрц кусынц. Мӕ сӕгӕй дӕр афтӕ у уосы кӕрдӕг. Тынг бӕрзонд кӕны адӕймагӕн йӕ иммунитет. Кӕрдӕг нымад цӕуы хъӕстӕ кӕрдӕгыл. Мӕ хъӕстӕ кӕрдӕгыл нымад кӕй цӕуы, йӕ тыхтӕ дӕр бирӕ сты ӕви тыххӕй. Фӕлӕ ацы кӕрдӕг мах куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нуазӕм, раст дозатыл ӕй куы нуазӕм, уӕд нын тынг ӕххуыс у. Мӕ нын сӕххуыс кӕны нӕ организмӕн. Куы йӕ нуазӕм, уӕд нын кӕмӕндӕриддӕр йӕ дӕндӕгтӕ здоровитӕ не сты, риссынц кӕмӕндӕр сӕ дёснатӕ, кӕмӕндӕр йӕ жых у арӕх фехӕлын байдауы стӕр инфекцияйынджи, кӕмӕндӕр йӕ хъуыр. Афтӕ ацыдыстӕм адӕймагӕн йӕ хуылфы, мӕнӕн райдау дӕндӕгтӕй райдаугӕйӕ, кӕмӕндӕр джиздард йӕ игӕр у, уый алкӕмӕн дӕр уыдзӕнис. Уый тыххӕй ма ныртӕккӕ рӕстӕгы афтӕ уйы мӕ цыдӕриддӕр хӕринӕгтӕ хӕрӕмы, цыдӕриддӕр продукттӕ уӕй кӕнынчы, уыдон иуылдӕр сты химия. Мӕ уый тыххӕй ацы пъалинӕй мах куы нуазӕм, уыцы хӕринӕгты фӕстӕ махӕн алыхатт дӕр нӕ организмы зайы хъӕстӕзинад, ома токсинтӕ. Мӕ уыцы токсинтӕ та тынг ӕндавынц махӕн нӕ организмы алкӕцы органтыл дӕр, мӕ нын сӕ джиз дарынц. Пъалин куы нуазӕм, уӕд нын как раз уыцы токсинтӕ сыгъдӕг кӕнынц нӕ организмӕй мӕ цӕттӕмӕ кӕнынц. Мӕ нын нӕ организм Нӕнизӕй нӕниздӕр кӕнынц. Пъалин нын тынг пайда у адӕймагӕн, уым нӕлгоймаг уыдзӕни ӕви сылгоймаг уыдзӕнис, фӕлӕ тынгдӕр хауы нӕлгоймӕгтӕн. Уый тыххӕй ма уыдон слабидӕр сты сӕ мисынзӕгтӕй дӕр. Нӕлгоймӕгтӕн хъус зындгонд у, куыд зын у, куы сын вӕййын байдауы воспаление предстательной железы. Воспаление предстательной железы уый уымӕн афоныл куы нӕ ркӕсӕм ӕмӕ йын куы нӕ хос кӕнӕм, куы ницытӕ нозӕм, уӕд нӕ акӕнын байдауы уый дӕр онкологиямӕ. Уый тыххӕй нӕлгоймӕгтӕ тынг хорз уын у, мӕнӕ ашы пъалин ӕртонут ӕмӕ нозут. Алкӕмӕн дӕр та хъуыстгондмӕ зындгонд у экзема. Экзематӕ вӕййын байдауынц адӕймагӕн йӕ буарыл дӕр, вӕййы йӕ сӕрыл дӕр. Мӕ тынг зын хосгӕнӕн у, тынг зынтӕй хос кӕны, нӕй тых кӕны хос. Кӕд кӕмӕндӕр йӕ буарыл ис экзема ӕмӕ йӕ тыхсын кӕны, уӕд йӕ бон у мӕ пъалинӕй сараза настойка, куыд ӕй нозджыстӕм. Сисдзыстӕм иу чайнийы ложка пъалин, ныккодтам ӕй чашкӕйы мидӕг, ныккодтам ыл фысгӕ дон, бауагътам ӕй 15-20 минуты, ме банызтам. Уый кӕнӕм нозгӕ. Кӕд нӕ буарыл ис экзема, уӕд та аразӕм ваннатӕ. Мӕ уым та куыд аразӕм? Ваннӕйы дон ныккодтам, мӕ усы ваннӕйы доныл ныккодтам иу литр пъалины настойка. Ауагътам ӕй, мӕ усы ваннӕйы мидӕг схуыссыдыстӕм, уым фӕхуыссыдыстӕм 15 кӕннод 20 минуты. Нӕй гӕнӕн мӕ мах усы рӕстӕг фӕфылдӕр кӕнӕм. Ноджыдӕр журын, алкӕцы кӕрдӕг дӕр уадзы йӕ доза, мӕ йын хъуамӕ уа тынг строгий, куыд хостӕ, афтӕ кӕрдӕг дӕр. Хосӕн йӕ доза куы фӕфылдӕр уа, уӕд нын наоборот кӕны хъӕстӕ. Ноджы ма пъалин дзӕбӕх у сӕкӕрнизӕн дӕр. Уыдон дӕр афтӕ сӕ бон у куыд чай, афтӕ йӕ нуазой. Йӕ бон кӕмӕн куыд у, кӕд может чидӕр нӕ уарзы сӕмӕй мастомӕ пъалин та маст у. Фӕлӕ фыццаг маст фӕкӕсин, стӕй уый фӕстӕ куы баназӕм, уӕд дӕм нал фӕкӕсси маст. Йӕ мастдзинад дӕр ын зӕхх фӕхаты. Фӕлӕ куыддӕр аназӕм, афтӕ йын йӕ фӕстӕ бынтон хуымӕтӕг дон дӕ зӕххы куы акӕнай, уӕд ын йӕ маст фелвасын байдауы. Нӕ ӕппындӕр маст тынг дзӕбӕх у. Ноджы нын тынг ӕххуыс кӕны нӕ центральный нервный системӕйӕн. Бирӕ адӕмӕй хъусӕм нӕ фынӕй кӕнын, нӕ фынӕй кӕнын, нӕ хуыссӕг дӕн. Мӕнӕ тынг дзӕбӕх успокаивать кӕны нервная система дӕр. Мӕ ма нын ноджы фехъусӕм арӕх адӕмӕй афтӕ, сӕ уӕрджытӕ риссынц, сӕ сус афтӕ мӕ зурджыс афтӕ. Ахӕм шефмӕ фӕкӕны мӕ къах ахӕм мӕрсӕй хауын байдауын. Уыдон сты артралгия, афтӕ хуыйны ахуыргӕндты взагӕй. Мӕнӕн цӕмӕй нӕ суст афтӕ дӕр нӕ низ уйы, уый тыххӕй нӕ хъӕуы пъалин нозын. Фӕлӕ ма ноджыдӕр журын афтӕ: цыфӕнды кӕрдӕг дӕр куы нуазӕм, цыфӕнды кӕрдӕг дӕр, уӕддӕр уӕлкоммӕ ӕнӕмӕнгӕй сконсультаци кӕнӕм нӕ дохтыртимӕ. Уый тыххӕй мӕ гӕнӕн ис мӕ махӕн кӕмдӕр дуртӕ уа, нӕ желчный пузырьтӕ или кӕмдӕр уыргты мидӕг мӕ уыцы дуртӕ фенкъуысын кӕной. Мӕ кӕмдӕр ахӕм рӕтты ныффидар уой, мӕнӕн саразой проблемӕтӕ. Уый тыххӕй уӕ курӕг дӕн, кӕйдӕриддӕр уӕ фӕнды ӕмӕ рахиза мӕ кӕрдӕгӕй, йӕхи сӕ хос кӕнайы, уыдон-иу нӕмӕнгӕй раттут анализтӕ дӕр, саразут УЗИтӕ дӕр, уый ноджы сымахӕн уӕхи сӕ хуыздӕр дӕр у. Алӕ-ма кӕрдӕгы размӕ цы хуызӕн уыдтӕн, мӕ мын стӕй йӕ нуӕзты фӕстӕ та сивындзинӕдтӕ ссыди. Мӕ мын нӕнизӕй фӕсӕрут, ноджыдӕр мӕ та бузныг, иннӕ хатты фембӕлдмӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон цытджын ӕгъдауӕй студимӕ ӕрбахуыдтам Республикӕ Хуссар Ирыстоны Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты Филологон зонӕдты кандидат, адӕймаг-энциклопеди кӕй фӕхонынц, уыцы диссаджы адӕймаг, уӕздан ӕмӕ куырыхон Дзабиты Зарбеджы. Зарбег алы боны гӕстӕм цу. Бонтӕ хорзӕт. Дӕ чингуытӕй кӕцыдӕр редактор-рецензент Остъаты Алан афтӕ фыссы: Сӕрибары сӕрыл тохы зарӕг Ирыстоны уӕндон хъӕлӕсӕй фыццаг цы комы айзӕлыд, уым, Чеселтгомы, райгуырд Чиныджы автор Дзабиты Зарбег. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нын нӕ ныхасы райдайӕны ракӕнай Чеселтгомы кой. Уыдтӕн студент ӕртыккаг курсы. Мӕ еуӕд лӕвӕрдтой иу студенттӕн студентты зонадон конференцимӕ докладтӕ. Мӕ мын Гиго радта ахӕм темӕ: Коцты Бега мӕ йӕ рӕстӕг. Ӕз куыддӕр ахъуыды кодтон, ӕз ницы зонын ӕмӕ цы ныффыссынӕн. Мӕ йӕ жопп уыди афтӕ: Ацу мӕ фарс дӕхи сахъхъӕнтӕй суангдӕр зӕронды онг чеселгомӕ чи фӕндуӕд. Мӕ ӕппӕты фыццаг райдыдтон фӕрсын Къӕбысты Сибойы Рутены фыды, уӕлӕ магазинон дурӕй кӕм йӕ фезӕхӕны сордысты, ӕз дӕр сордтӕн йӕ тӕккӕ ныхмӕ хурыстӕн. Мӕ мын бирӕ-бирӕ стӕртӕ фӕдзырдта. Мӕ куы базыдтон Нисолами журинал гадысты райдыдтон фӕрсын Къӕбысты Тадиозы, Къӕбысты Саулӕджы, рагон лӕгтӕ уыдысты. Ис 1950 азы. Мӕсты ахызтӕн кустам, гори кустӕй, Тъбура къӕбыстӕй, Косты Давид, Косты Сарди. Сывӕрзӕрдӕй нӕхъӕн Чеселгомы цыдӕриддӕр уыди, сӕ мӕхи сахъхъӕнтӕ фӕстӕмӕ сӕ иууылдӕр фарстон. Мӕ уыди тъафи, мӕхи сбадти ӕмӕ мын иу тетрад байзаг кодта фыстӕй. Мӕм дӕр доклад сарӕзтон, мӕ доклады иуыл фылдӕр гӕнӕн ис дӕсымӕ сыфын дӕр нӕ уыди, хъуамӕ ма доклад. Мӕ мӕнӕн дӕсымӕ сыфы нӕ, фӕлӕ мын рауадис иу дӕсымӕ дыууиссӕдз ӕртыккаг курсы. Доклад дзӕбӕх рауадис, мӕ уайтагъд Бекъойты Димитрмӕ цӕмӕн фӕцыд, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн не зонын, мӕм афтӕ ды хъуамӕ уай ирон ӕвзаджы фарстытыл кусай. Мӕхирдӕм аздӕхтон. Бӕстӕ цыппӕрӕм курсы дӕр сарӕзтон доклад литературӕйы дӕр. Тотырбег, Дзаттиа Тотырбеджы хӕххон стъалыйӕ. Мӕ мын Бекъойты Димитр та радта рухсагыл сӕ дыууӕ дӕр, уый та фӕрсаг мийӕ. Стӕй уалынмӕ фӕндзӕм курсы дӕр литературӕйы дӕр, ӕвзагӕй дӕр. Мӕ Димитр ӕндӕр фӕрӕз нал уыди, ахӕм лӕппу хъуамӕ баззайа, ахӕм хъуамӕ баззайа. Иугӕр аиварс куы фӕфарстон, уӕд ӕрбайрох мӕ Схуырбаты Иван Федя Никифоры фырт, ай мын часиот ахуыргӕнӕг уыди мӕ хомӕвӕндон дӕр уыдтӕн. Мӕн басамыдта, уымӕн ӕмӕ фӕрсуанеты Шакрой чиныг, мӕнӕ ис аг-актӕ сӕ хуыдтагти Кавказской археологической раскопкӕ. Мӕ уыдӕттӕ уже райдыдтон, налынмӕ рауади дзӕбӕх гуырахст. Ӕмӕ сыбырты людвиговтӕ. Хайдам дзӕбӕх ремайстакосты. Ме разы уыдис телефонты справочник. Мофта мӕнӕ дам хайас чиныг рауайджени мӕ дам ӕй ныффысс. Яс ныфлӕ дыууӕ егъаудӕр рауади. Ӕмӕ ӕрмӕст Косты Бегайы нӕ райдыдтон, фӕлӕ райдыдтон ӕппӕты фыццаг хатт Чеселтмӕ чи рцыди. Ӕмӕ мӕ Чеселтмӕ фыццаг хатт чи рцыди, уыдон уыцы Чеселатӕ. Уӕлӕ хохы Урсдоны Зынцъары сӕрмӕ уым мӕ хӕудоны мыл баззади, мӕ усы хъӕу уыдис, сыбыртӕ кӕм сордысты, мӕ жабитӕ хӕуым, чессаг чеселт чай у. Мӕ хӕудоны мыл баззадис нӕхъӕн чеселтгом. Стӕй уыдоны ӕрмӕст номысы баззад, йеддӕмӕ зӕронд ӕлмӕрдтӕ дис мӕ ерын Уыдоныл бирӕ кусын хъуыди, мӕнӕн скъола кӕм уыди. Ты райдыдтон хъӕуты сау мыггаг уыдис, зӕгъӕм, ди Хутъиты мыггаг, Хутъиты хъӕу. Мӕ дзы фӕстӕ ссардысты Чилӕхсатӕй, куы рцыдысты, уӕд Чилӕхсаты Давид. Гӕрӕстӕмӕ дзы сарӕзта куырдадз дӕр. Куырдадз. Ерын куырдадз фарстон, аив залы хъӕумӕ дзы сӕмарӕзта. Мӕ хистӕртӕ афтӕ, чи зоны, джис куыд и, фӕлӕ мах нӕ зонӕм. Мӕ хауысы Хутъиты хъӕуы Хъӕд куырдӕй дӕ куырд нӕ уыдис. Мӕ уӕрӕстӕ фӕрӕттӕ кӕрдтӕн дӕр мӕ чи загъта, тархъӕд уыдис, тархъӕд. Мӕ загъта, ацы мӕ дзырдтӕ бӕласы ралыг кӕн, мӕ кӕд дӕ фӕрӕт нӕ фехӕла, нӕ фӕцъула уа, йӕ ком нӕ фӕдыдагъа, уӕд йӕ хӕс кӕнон, уыдонӕй нӕуӕгӕй растӕхдон мӕ дын хъӕбӕрдӕр уа, фидардӕр уа. Ме чилӕхсатӕ сӕгъдыр райдыдтой хӕуыссы сӕгаты хъӕды, мӕ Хуымтӕ сарӕзтой, мӕ куыд диссаг уыди. Хуыми куы кодтой, уӕд иуджы мардысджытӕ скалдысты. Мӕ ныссардтой, къӕдзостӕ ссардтой зӕронд амад мӕсыг. Мӕ уыцы мӕсыг уыди суангдӕр ссӕдзӕм азы райдиан мӕстӕй, хъӕутӕ, хъӕуты куы басыгътой гуырзы, уӕд ӕй рахаттой мӕ хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Стӕй райдыдтон афтӕ, мӕнӕ Бурсамдзели. Бурсамдзели нӕ хундис уый. Ай хунди бур хох. Мӕ бур нӕу цъӕх-цъӕхид у, фӕлӕ рагон ном уыди Бурызы, Бурызы хох. Мӕ Бурыз рагон ирон ӕвзагыл нысан кодта бӕрзонд хох. Ӕмӕ мӕ алварсдӕриддӕр хӕхтӕй суыдонӕй бӕрзонддӕр. Иннӕ ахӕм уӕлӕ Зикъара. Мӕ гуырдзы ракодта афтӕ Земо къари, уӕллаг дуар. Мӕ Земо къари нӕ уыди, Зикъара дӕр нӕ уыди, фӕлӕ уыди Зегара. Гӕрӕстӕ мӕ мӕнӕ йедтӕ систы бӕлццӕттӕ. Уыдон афыссынц Ситара, Ситара, кӕнӕ та Зигара. Бынӕттон ӕмӕ Зикъара фӕстӕхъӕдты хоны. Ирон Зигара чи у, ӕви абон дӕр ӕмбӕлы иройнаг хъӕуты далӕ. Мӕ Ситара та иройнаг ӕвзӕгты нысан кӕны стъалы. Иры Ситара цы нысан кӕны бӕлццӕттон фыстӕм гӕсгӕ, уый мӕ бон ссарын нӕ баци. Сӕ ахӕм бынӕттӕ разынди бынӕтты нӕмттӕ уыд сирнӕттӕ. Мӕ сир сирӕгтӕ, над фӕндаг, ома сирӕгты над къахвӕндӕгтӕ. Мою Виноградов димӕй дала раджы фыста, журналттӕм комкоммӕ фыссы, ӕвсы бынӕттӕ кӕм сты, хӕумыты сардысты ирӕттӕ дыккаг ӕнусы, второй век. Ирын мӕнӕ къӕбыстӕ кӕм сардысты, къӕбыстӕ, хӕудоны судзгӕ бакодтой уыдон бынаты сыгъд ӕмӕ хуыйны. Ирын мӕнӕ бирӕ хӕттыты газетты фенын сыгъдтытӕ. Мӕ сыгъдтытӕ нӕ уыди, фӕлӕ йӕ хуыдтон мах сыгътӕ. Сыгъд. Вот, мӕ хӕудон куы рсардыстӕм, уӕддӕр ӕййӕфтой къоди. Мӕ къоди та сагдор мӕфтӕмӕ фестой мӕ амардтой. Стӕй къоди срысардтой ӕфсиртӕ ӕмӕ загътой, ам ма кӕддӕр уыди сӕрӕг. Ӕфсиртӕ рахастой, хай дзӕбӕх бынат ӕфсӕрӕм. Уыдоны фӕстӕ ссыдысты Хозитӕ, Хозитӕ ссыдысты ӕмӕ дзы хӕдзары хатт ӕрыййӕфтой. Мӕ джы уыдис сарди, куыд зыдтон, гӕсгӕ мулдар. Кӕсгон лӕг уыди, кӕсгон ӕлдар амардта, ралыгъди уырдӕм мӕ сарди. Иры мӕнӕ мулдар афтӕ как будто жажы къайа пырхста. Ӕмӕ мыггаг радта нӕхимӕ. О, о, радта махмӕ мыггаг. Ӕмӕ мулдар куы рцыди, уӕд ӕй куыд разырдтой Къӕбысты Меркъоз, рухсагад, сауалӕгты ӕддӕг зыдтой афтӕ. Мулдар куы рцыди, уыдонӕй раздӕр рцыди, уӕдчы рыййӕфта сисы хӕлттӕ. Мӕ мулдар хӕссы сисы хӕлтты хӕдзаргонд бацарӕзта мӕм сӕрди. Уыдон размӕ дӕр уыди сӕрджытӕ. Мӕ ацы мулдар куы рсӕрди, уӕд ын лӕппутӕ уыдимӕ рацыдысты галиу. Мӕнӕ Хуссары зар Уасинтӕ кӕм сарӕзта Къӕбесты Гоппи Зураб рухсагад кувӕндоны. Кувӕндоны. Хъӕуы уыдысты моладзантӕ. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр уыдис, мӕм хатыр бакӕнут, уырдӕм нӕ истой нӕлгоймаджы кусынмӕ, куы нӕ сӕ бардыстаиккой, уӕд. Хатыр мын бакӕнут уый тыххӕй, фӕлӕ раст фӕрсут ӕви зӕгъон. Мӕ адоны смӕсты сты, мӕ мулдартӕ ӕвӕргӕ расырдтой. Ӕстӕм азы дыккаг сы у. Иры афтӕ куы фӕзӕгъӕм, уӕд уым мӕнӕ нӕуӕг ком у, раджы нӕ сӕрынчын дӕр федта, фӕлӕ кӕд исчи уыдис бынӕй Жуарбыны аргъуан кӕм ис, Майрӕмы жуар аргъуан. Ау гыццыл донӕй нӕ бахиз, афтӕ рахизырдыгӕй фарс. Ам скъахтой ингӕн Чилӕхсаты Газанӕн. Мӕ уыцы ран ӕрсардысты дӕсмӕ дыууиссӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ. Уыйонг уым ӕввахс цӕрӕг никуы ничи уыди. Ӕрбынат дзы кодтой. Ӕрбынат дзы кодтой мӕнӕ дӕсмӕ дыууиссӕдзӕм азы. Кӕрыстӕмӕ та фӕстӕдӕр дӕр. Ӕмӕ йын ингӕн къахтой ӕмӕ куыд диссаг уыди, куы йӕ ракъахтой, уӕд кӕсынц мӕнӕ сылгоймаг ныгӕд бадгӕ. Даргъ зыккутӕ ницы дам, уӕрджытӕм ӕххӕст Мӕ дис кодтой, ай сӕрӕг никуы уыди, сӕрӕг ам никуы уыди. Нӕ чи баныгӕдта. Мӕ ашы бадгӕ ныгӕд чи уый, мӕнӕ ма Геродот фыссы, фӕлӕ зырма иу ран дӕр бӕрӕг никуы ссыдис, мӕн ас ран ныгӕд сордтой. Ӕз ын никуы фембӕлдтӕн. Чи зонди, фӕлӕ ӕз никуы фембӕлдтӕн, фӕрсгӕ дӕр кодтон. Ӕви нысан кӕны уыд бынтон рагон ком, бынтон рагон ком. Доработгӕ ныгӕнӕни гыццыл хъуыддаг нӕ уыд. Фӕлӕ мидхӕсты рӕстӕг зӕгъут, гуырдзысаг куы сырдтой, хӕрнӕхъӕн ком сыстадысты, хӕстон адӕм носыдысты. Сыстадысты ӕмӕ лыгъдысты, иннӕтӕ режиссер фӕрӕзта уыдон. Ӕмӕ Хауысы хӕсты рӕстӕджы тынг активон уыдысты, зӕгъӕм, Къӕбысты Меркоз йӕхӕдӕг, Гегета Хъотайтӕй, Гоппа ӕмӕ йе фсымӕртӕ Сыппорӕй, Ола Костӕй. Мӕ куыд Ехтъор йӕхӕдӕг, мӕ Тъафи чи мын ныффыста Тъетродамӕ йӕ фыд Ехтъор. Ӕмӕ диссаг уыдис, хадонӕн сӕ фылдӕр рохты ӕмӕ сӕрты нывдӕм азы ныццагътой. Иу дӕр нал айвӕрзти. Мӕ сӕ нымузгӕ та кодта, хӕрдгӕ сӕм сельсоветӕй барвыстой иу мардантӕй, йӕ ном зӕгъын мӕ нӕ фӕнды. Стӕй Салымӕ Миркъузаг хъизаг фӕнадта, ныссӕпъӕнӕй кодта. Мӕ йӕ стӕй нал нымыгъта, мӕ нымыгъта сӕг революционджыты. Мӕ никуы сахстой стӕй фӕстӕ. Ныр хӕсты рӕстӕджы ӕрмӕст куысты иу гыццыл хъавыди цъамад. Мӕ уырдыгӕй асырдтой дыууиссӕзӕй алыгъдысты. Мӕ ма дыууиссӕзӕй рыздӕхти фӕстӕмӕ иумӕстӕз. Иннӕтӕ иуылдӕр фӕндагыл амардысты. Фӕстӕмӕ дзы ничи рыздӕхти. Мӕнӕхъӕн комбӕстӕй иу цыппӕрдӕсмӕ сппӕрссӕзы 94 хӕйджы фӕхъуыди. Фӕндзай ӕртыккӕгӕм азы Зикъорӕфсагыл мӕ фыдыфсымӕримӕ цыдыстӕм, мӕ фыдмӕ лӕппуимӕ. Мӕ куыддӕриддӕр Зикъорайы хызтыстӕм, афтӕ фӕзгонд чахоста. Мӕ афтӕ ӕрдӕг метр, ӕрдӕг метрмӕ сӕртытӕ цагъд. Мӕ зонайсу хамдан баззадысты хурхӕтӕны, хурхӕтӕнтӕ у 19, 20, 21 июны. Йӕ фӕстӕмӕ раздӕхын. Мӕ кӕнын вӕймойдӕ тыхджын къӕвдагӕнӕг. Мадам хам баззадысты, мадам кӕрдӕджы цъупп дӕр нал баззад кӕрдӕджы цъупп. Мӕ Москвадысты сывӕллонӕй, зӕрондӕй, рынчынӕй иу дӕр нӕ раздӕхти. Сыскъуыдысты иууылдӕр. Иры хӕсты рӕстӕджы мин фарасӕт спор фыццӕгӕм азӕй акодтой Хӕвсы комӕй 155 адӕймаджы. Номаджы ӕвдай цыппар раздӕхтин дӕр нал. Иннӕтӕ иу дӕр аскъуыдысты хӕсы. Мӕ иу дӕр уыдысты ахуыргонд, ӕфсӕддон лӕгтӕ, ма бирӕ чидӕртӕ уыцы скъуыдысты уыдон дӕр. Ӕрдӕг ӕй бахъуыды кӕн 155-ӕй Уырыздӕхти фӕстӕмӕ 74. Дӕхӕдӕг бирӕ азты кусыс нӕ университеты студенттимӕ. Ивгъуыд рӕстӕджытимӕ куы абарӕм, уӕды студентты ахуыр ӕмӕ абон сӕ ахаст ахуырмӕ, зонадмӕ, иртасӕн куыстмӕ. Ен абоны студентты куы абарӕм, далӕ куы ахуыр кодтон ӕмӕ уӕд кӕрӕдзимӕ тынг дард лӕууынц, раст дын куы зӕгъон, уӕд. Ӕз хорз хъуыды кӕны Никъаты Валодяйы, Ӕлборты Хаджумары, Козаты Хазби мӕ рӕстӕджы. Сланты Акимы, Джиоты Зауырты ӕмӕ Тедеты Герасеттӕм бирӕ чидӕртӕ. Уыдоны зонынад, зонынад тынг бӕрзонд уыди. Фӕлӕ абон студенттӕн сӕ зонынад уыйбӕрц не схызти, уый уыдоны аххос нӕу иууыл. Уӕд уыдис алыгъуызон кружоктӕ, алыгъуызон кружоктӕ, ӕвзагӕ, литературӕ. Абон уый нӕй мӕ уымӕн нӕй, ӕмӕ студенттӕ нӕй. Стӕй йӕ бӕллӕх сӕ мидӕг ис. Иры мах куы фестӕм нӕ, уӕд университет нӕ уыди, институт уыди. Ӕмӕ йӕ бакодтой, нӕ къамисия бады. Мӕ дӕ журы мӕн хоми бынат хъӕвдӕ. Нӕ, мӕнӕн та, нӕ, мӕнӕн та хоммӕ хуырдӕм мӕ фӕнды. Ахӕм дисты рвыстой сӕ. Ома ӕртӕ сыппарран фонджраны кусай, уый гӕнӕн куыд уыди уый гӕнӕн нӕ уыди. Стӕй кӕс-ма, уӕззау уавӕр у. Уӕззау. Мӕ дыууӕ-ӕртӕ боны студент фесӕфти цыппар бонӕй никуы зыны. Сӕннӕуттӕ, ӕндӕр ран кусын сбахӕрон ивын нӕй. Мӕ рӕстӕджы та уыди студентӕн ӕрма дыууӕмӕ ссӕдз сомы, ӕртӕмӕ ссӕдз сомы. Стӕй скодтой фарастмӕ ссӕдз сомы, Москвӕ скодтой 40 сомы. Мӕ уыцы хца, мӕ ерын иу сты. Вот. Мӕ лӕг студент йӕхӕдӕг йӕхи дардта, ӕппындӕр никӕй дардта. Цӕмӕй сын зонадон иртасӕн куыстмӕ сын стырдӕр, тынгдӕр уа сӕ тырнынад, уый тыххӕй цы хъӕуы? Ӕз ӕй иу нымайын ууыл, ууыл, ӕмӕ сын куыст кӕй нӕ вӕййы, уый мӕ дыккаг та стипендия кӕй нӕ вӕййы. Уый куы дыууӕ хъуыддаг, куы нӕ дыууӕ хъуыддаг, уӕд ахуыр кӕны зын нӕу. Ерын лӕг йӕ уд фӕхъары, мӕнӕ ма хай бацамонон, мӕнӕ ма хай бацамонон, мӕнӕ ма хай бацамонон. Вот. Фӕлӕ уыцы хъуыды фӕвзагъыл вӕййы. Фӕрсын ӕй кӕмттӕ, не сӕр рауазын байдайы. Зӕгъӕл ныхъхъелло кодтой, йӕ къӕбӕры фӕдыл ссӕуы, ме айрох вӕййы ахуыр кӕнын. Ӕви ӕз ӕппындӕр студенттӕ хос нӕ кӕнын. Куы зона, куы ӕмбара, мӕнӕ фӕуджынӕн, осӕвджынӕн мӕ кусджынӕн, уӕд йӕ хсӕв дӕр не схуыссын ӕхсӕв. Уый сфарста мӕ, загъта Галин, мӕм ӕркӕсын хъӕуы дзӕбӕх лыстӕггай. Цӕмӕй сӕ се ргом аздахой ахуырмӕ тынгдӕр. Цӕмӕй се ргом аздахой ахуырмӕ, ӕз комкоммӕ зӕгъын, фылдӕр сты педагогон факультеты студенттӕ сомбоны раззагон интеллигенция. Хорз чи зоны, уымӕ иннӕ дӕр хӕлӕг кӕны. Мӕ тырны архайы, цӕмӕй уый дӕр хӕдоны хуызӕн ссӕуа. Саразын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй далӕ тӕтӕр-монголнӕ куы ныддӕрӕн кодтой, мӕнӕ нӕ историятӕ далӕ куыд фӕрафыс-бафыс кодтой, мӕнӕ хӕгихсӕл куыд аззадыстӕм. Хӕуысавӕрынӕн ӕрхӕм, уый тыххӕй хъӕуы саразын студенттӕн, сахуыр кӕнын уыдонӕн, мӕ цӕмӕй сомбоны ивгъуыд заманы гуырдзиан фыстой ирӕттӕ сӕ учебниктӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Сисамӕ гъузатионлетитӕ бирӕ стыртӕ, фӕлӕ нӕхимӕ ницал уыди. Уыди гаффут толрон дӕр. Гаффут ихсыд, никуал ницы уыди. Дӕ чингуыты нымӕц бирӕ у, ӕмӕ уыцы чингуытӕй ирон ӕвзаджы фразеологийӕ дзырдуаты куы куы нӕ ракӕнӕм, уӕдӕй мӕхицӕн нӕдӕр ныббардзынӕн. Ӕмӕ кӕд дӕм сывзӕрд уыцы хъуыды, фразеологи цӕмӕн, лингвистикӕйы иннӕ хуызтӕ цӕмӕн нӕ уыдон дӕр хорз куы сты? Мӕнӕн хосы тема омонимтӕ ӕмӕ фразеологизмтӕ бауарзын кодта Бекъойты Димитр, рухсагуат. Ӕмӕ ӕй кодтай ноджы ма, ноджы ма, ноджы ма. Ӕмӕ стӕй стӕры афтӕ фӕгӕрзгонд дӕн, стӕй хъӕбхъул лӕппумӕ хӕудонӕн, ӕвӕццӕгӕн, сӕ 70 процентов иууылдӕр хъуыстон адӕмы хсӕн. Уыдис лӕгӕн, куыд мӕн афтӕ фӕкӕныс запас. Дӕ хъуыды сты, бахсӕвдӕр-иу дыууӕ сахаты уыдаид, фыццаг сахат уыдаид, фехъалы уыдаин сӕ афыстаин. Афтӕ омонимтӕ дӕр. Стӕй та синонимтӕн дӕр гуыбыр дӕн. Мӕ фразеологизмыл словар куыд арӕзтон, дзырдуат куыд арӕзтон, афтӕ райдыдтон фыссын теоретикон иртасӕн куыст. Зӕгъай, фӕхъомыл мӕ докторский. Къоне сарӕзта ӕмӕ докторский. Мӕсты бӕстӕ сызмӕстимӕ баззади афтӕ. Мӕ иу уагъд ракодтон дзырдуаты фыццаг. Сетай мӕнӕ разы Гоцъиты Натъоша фӕстӕ рацыдис хӕсбахӕсгондӕй. Ӕнӕ иу мадзӕй ерын дӕр ӕртымбыл кодтон иу дыууӕ минмӕ ввахс. Уырдӕм бацыди 7600-ӕй мӕ 2000-мӕ ввахс ирон хӕдзарофтӕ ӕртымбылӕй. Уотӕй бас тынг хъазын ирон ӕвзаг. Бирӕнысаниуӕгон дзырдтӕ зонӕм, фӕлӕ ма бирӕнысаниуӕгон фразеологизмтӕ та куыд ӕмбаргӕ сты, уый дӕр нын бӕстондӕр куы зӕгъис. Бирӕнысаниуӕгон херын омонимтӕ фӕнды зӕгъын нӕ. Омонимтӕ иугъуызонтӕ журӕм сты ӕртӕ мӕ хицӕн хицӕн нысаниуджытӕй, фӕлӕ сӕ афтӕ виппайды не рхъуыды кӕнджын. Фӕлӕ синонимтимӕ тыхджын бирӕ. Тыхджын бирӕ. Зӕгъӕм, сылгоймагӕн, ацы сылгоймаг йӕ къӕбӕрмӕ тугкар зары. Ӕлгъин. Къӕсӕрыл куы сбабаста, ӕлгъин. Йӕ гуыдыр, йӕ къӕбӕр йӕ джиппӕ хӕры кӕнӕ йе торӕ хӕры, ӕлгъин. Ма бирӕ цыдӕртӕ, уыдон сты тынг бирӕ тынг. Фӕлӕ уымон та ӕртӕ мӕлджы фембӕлди, ӕртӕ агуырдтон сӕ. Чи зоны, дзы фылдӕр дӕр уыдис иунӕг зынхуысӕн у. Вот фӕлӕ ссыдысты уыдон ӕрбайрох сты. Зарбег, мӕнмӕ гӕсгӕ, махмӕ ирон адӕмӕй фылдӕр карзылгъыст никӕмӕй, никӕцы адӕмыхаттмӕ. Ӕмӕ уыдонӕй бирӕтӕ ныббиноныг сты не взаджы фразеологизмы хуызы. Бирӕ, тынг бирӕ ис ӕлгъысты, зӕгъӕм, де знагӕн дӕ бындур разилӕд. Карзылгъыст. Бындур карзылгъыст, быныскъуыды сумочолда баззайд. Вот кӕнок, зӕгъӕм, вот адӕлгом у. Ома гады мардӕй амӕл. Мӕ куыд марди гады мардӕй адӕлгом у. Хӕссӕвынӕ мӕ лижес. Фӕтарстӕн. Мӕ дӕ фӕсте сӕвынч. Мӕ дӕлгоммӕ ныхылдта. Адӕлгом у. Махӕмты ныгӕдтой дӕлгоммӕ нӕгӕнгӕ дӕр. Мӕ Ома ӕгадӕй мард ӕрцыди? Ӕгадӕй мард у, мӕ фыдылыстӕн баззади дӕлгоммӕ дӕ боныгӕдӕвӕт. Дӕлгоммӕ дӕ мӕлӕт, мӕ дӕ дӕлгоммӕ боныгӕдӕвӕт. Дӕу цъыхы арты басудзын хъӕуы. Мӕ скифты рӕстӕг ӕхсӕвӕй Геродот дӕр ӕфсирон. Цъыхы арты, цъыхырытӕй самадтой уӕрдоны уыди, визоны сӕлдӕр галтӕй сифтыгътой. Мӕ лорд бандзӕрстой, мӕ галты тагъд тынг скъӕрынч, сӕмӕ тынгдӕр суза. Сынчын арты дӕ басудзын хъӕуы. Сынж зону суйны, вӕццӕгӕн сынж иннӕ гуыпп кодта сынджы. Мӕ вӕццӕгӕн боры ныхстысты мӕ фыдӕнӕн. Кӕнӕ устета фӕстӕхатт хъӕмпын арты дӕ басыгъдӕуӕд. Вот ахӕм йедтӕ бирӕ историон нысанджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ Зорбег цыдӕр фыдусылгъыст баййӕфта мах дӕр, Хуыцау нӕ бахизӕд нырӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ ивгъуыд ӕнусы бирӕ зындзинӕдтӕ баййӕфтам, уӕлдайдӕр та нӕуӕдзӕм азты. Ӕмӕ мӕнӕ дӕуӕн дӕхиуыл, дӕ бинонтыл, дӕ зонадон куыстыл куыд дыл бандӕвтой нӕуӕдзӕм азтӕ, уыцы зындзинад ӕмӕ уӕззаудзинад? Тынг ӕвзӕр. Тынг ӕвзӕр. Хӕссыдис нӕ, мамӕлӕг сындӕвта. Ӕрмӕст ма хъуыды кодтон ӕууыл, мӕнӕ сӕ куыд сагътой. Стай фарастам остай суангдӕр мӕнӕ нӕз дыккӕгӕм азмӕ. Мӕ мын урӕд уыдис мӕнӕ иу уӕлӕ самачаблокӕ хуыдтой. Ирон ус уыди, Ирин гаснолыджын ис, уый дӕр йӕ лӕг гуырдзиаг, йӕ лӕг дӕр маховарс уыди гуырдзиаг. Йӕхӕдӕг ирон. Мӕ иумӕ фыста, кӕм сырсыди хӕви. Мӕ иу гӕххӕтт мӕ ном нытъыстой. Мӕ мӕм ӕрхоста уӕлӕ Заттиаты Александры уынджы, уый уӕле уыдис дӕле. Мӕ мӕм афтӕ ӕвӕрдта, фӕсӕм ӕм ӕвӕрдта мӕ ростӕн. Иннӕ ус та мын урӕд уыдис мӕнӕ ередӕрдгӕ. Мӕ хӕви дӕр мӕгуыр амарди рухсагӕт Гаснолу. Мӕ хӕви дӕр уыйонгмӕ фӕхаста уыйонг, уыйонг. Фӕлӕ хъыгагӕн, Осмой годы иуыл мын хур не рсыдыстӕм, стӕм азы бирӕ фесӕфти. Бирӕ стыртӕ. Ӕви стӕма хайбарсмӕ скодтой хайбарс. Мон хавдон чудо фӕфестомӕ сӕрауагътой зылызы хайгай. Сӕрмагондӕй дӕхи куыстыл, дӕ зонадон куыстыл куыд бандӕвтой? Уый тынг, тынг нӕвӕдзамоз тынг бандӕвта. Нишол сарӕзтон, хивӕдысмӕст хӕскурынчади, йӕ та райдыдта синонимтыл фӕстӕмӕ кусын. Мӕ синонимты жыртуаттӕ сарӕзтон исследование. Стӕй дӕр цыдӕртӕ дӕр, мӕнӕ рагон ирон топонимтӕ ма бирӕ цыдӕртӕ. Вот, уӕддӕр мӕ ныууагътон. Иры зӕгъӕм, Шабановтӕ журӕм, мӕнӕ телевиденады чи сӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ Бестауты Валя. Ай сӕ лӕвӕрдта. Уыдон дӕллаг куыста фразеологизмӕн йӕ равзар. Иры зӕгъӕм, дӕнывонд фон, шамӕ кӕсай шавы, дӕ сӕрыл хост фӕуын. Вот цыты чызг, кӕсай шавы. Вот ма бирӕ цыдӕртӕ. Нӕхъӕн ис пароз фӕсидовтӕмӕй. Шамӕ дӕ хъӕдхъиутӕ дын ӕрбаластӕуӕд, от хъӕдхъиутӕ. Бирӕ стыртӕ. Нӕ амондджын фидӕны сты абоны рӕзгӕ фӕлтӕр, ӕмӕ цӕмӕй уыцы ӕвзӕрдзинӕдтӕ, уыцы зындзинӕдтӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ сӕ царды макуал уой, сӕ цардвӕндагыл, уый тыххӕй абон цы хъуамӕ аразӕм? Алы мӕгуыр лӕгӕн дӕр ссарын хъӕуы куыст. Долӕн ӕм ӕдде сӕвынч, ӕдде ссаразин афтӕ. Ӕдде чи сӕвдырон зӕгъин сымахыл фӕлӕуут, фӕлӕ мӕн ӕвсы лӕг ам ис куыст агуры. Лапоткай дам бакусӕн куыстам мын нӕ сыдам саразун. Сӕжазы лӕппу, фоймӕ сӕжазы лӕппу. Сыбахӕрон идом мын нӕй. Мӕ зӕгъин, хадон олы лӕууӕд, Молмӕ нӕхи фӕсивӕд чи сты, уыдон хъуамӕ бакусой. Мӕхи куы нӕ саразой, ӕви нӕ, ай кӕсут-ма. Ацы лӕппу сыстади, нӕ куыста гурофордаг ӕндӕр ранмӕ. Кӕмдӕр радтой хӕдзар, фӕхӕсти сардыл, бинонтӕ дӕр скодта, Иры ма ёрдӕм рыздӕхдзӕни. Ахъуыды кӕн дӕхӕдӕг. Ма рыздӕхдзӕни. Мӕ самайдта мӕ ма ивгъуыйой, ӕмӕ уый тыххӕй ӕрмӕхъуамӕ рӕвдауай дӕхиуӕтты, дӕхиуӕтты. Мӕ тогын зӕды фӕлӕуу, фӕлӕ кӕйдӕрты нӕ устур нӕ кӕйдӕрты къух номон уый, ӕмӕ нӕ фӕсивӕд схъеллаг сты. Ирмӕ афтӕ куы фӕзурын байдам, мӕ куы хъӕр кӕнын байдам, не взаг, не взаг, не взаг. Иу лӕг ма дам куы уа, иу лӕг, уӕддӕр дам ирон ӕвзаг нӕ фесӕфджыни. Ӕвдӕттӕ сты бынтондӕр гӕды ныхӕстӕ, сайӕн ныхӕстӕ, хивдисӕн ныхӕстӕ. Уыцы иу лӕг семӕ дзурджын иронау хъӕдтимӕ, сыфтӕртимӕ, сырдтимӕ, викӕрдӕстимӕ. Мӕ уыл ничи хъуыды кӕны. Лозунгтӕ ппарын нӕ хъӕуы нӕ, афтӕ виводтӕ саразын хъӕуы. Размӕ Зазыхъӕуы машинӕйыл ссӕуын ӕмӕ шофырмӕ ныхас кодтам, къуыдайраг дӕ, къуыдайраг дӕн. Ӕз та дам ӕрсыдтӕн Тюменӕй уырд-уырд Зазыхъӕуккаг. Вот, мы дам стӕм 130 хӕдзары. Мӕртынбыл вӕййӕм ног азы, Уастырджи зарӕг дӕр дам акӕнӕм, иронау дӕр дзурӕм, фӕлӕ кӕс-ма 130 хӕдзары. Ӕртӕ цыппар поколенийы фӕстӕ уыцы сывӕллӕттӕ ирон нал зонджысты. Сӕ хъӕбулы хъӕбултӕ та? Дӕлӕ сисут, сӕ дыууӕ сӕдӕ Турчы, мӕ зонын чи иронау. Ортаджы Венгрийы. Чидӕртӕ дзы зоны цӕмӕ. Нӕ, мӕ уый мӕнӕ тыххӕй, фӕлӕ махӕн исты пайда сты. Нӕ ирон ӕвзаг сфидар кӕнын исты пайда сты. Ӕппындӕр нал сты. Дӕ ныййарджыты амындтытӕй кӕцыйыл бындуриуӕг кӕныс дӕ цардвӕндаджы ӕмӕ арӕхдӕр дӕ зӕрдыл кӕцы ӕмбисонд ӕрбалӕууы? Ирын уыдон бирӕ стӕртӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ лӕг кӕм хъуыды кӕны, фӕлӕ мӕ фыдӕн, мӕ фыд мыл тыххӕй-тыххӕй йӕ къӕхтыл лӕууыдис цыппор ӕртыккӕгӕм азы раздӕхты гъӕлдӕн. Ногиры сӕрдыстӕм, Ногиры сӕрдыстӕм. Зыдтӕн йӕ фонджаздзыд. Мӕ ӕхсӕз азы, авд азы хызтон колхозӕн сыдтӕн уӕлыгӕс. Уӕлыгӕс чи зоны? Мӕ дӕ фыдзӕрдӕ мӕ къӕхтӕ куы ныскъуыдтӕ сты, ныллыгтӕ сты, сӕ туг мыстис-иу. Ӕмӕ исты къахӕм гыццыл исты нӕуӕг ныхас сыппӕрстон, ну сывӕллонтӕн. Уӕд-иу мӕ мад афтӕ, дӕ нывонд фони худинаг у. Ахӕм ныхас ма калдзӕ. Мӕ фыд та афтӕ, мӕ бон ныккалы фыд ӕмӕ сын баззади, мӕ лӕппу сфӕлхат кодта. Ой, къӕрных кӕнын, къӕрных кӕнын, да-да-да-да, сӕ иу дӕр мӕ се ннӕ дӕр никуы сӕ фехъуыстон, мӕнӕй куы рбахӕссис. Акус, ӕдас ӕрбасаджа, ӕдас ӕсхуыссына, нӕуӕг мимоз сараз. Мӕ мамадӕн йӕ фӕдзӕхста уыди, дӕ нывондтон ахуыр кӕн, ӕндӕра мӕнӕ махау хырхджын ахӕм. Бӕлвырдӕй йӕ зонын, кӕддӕр сабибонты фӕрӕт дӕр ссардтай хъӕды. Мӕнӕн ӕй куы Фӕрӕт радзурис. ссардта мӕ шингӕнгӕ ӕрбахастон мӕ фыдмӕ дзы мӕнӕ фӕрӕт. Ай ӕмргезы иуырдӕм ӕрзылдта, иннӕрдӕм ӕрзылдта. Ай, дам, мах нӕу. Кӕсӕм ссардтам йӕ лвынӕнтӕ хуыдтам, лвынӕнтӕ. Мӕн иу къӕдзӕх фӕзыди хӕм. Зынау ме сдзырдтон. Ахӕсс ӕмӕ кӕм уыд иу мӕнвӕр. Ӕз фӕхӕссын, мӕ ппӕлгӕ ракӕнджын сайтан. Ох, фӕхӕссын ӕмӕ сыхаг. Кӕм кӕдӕм ломсӕс, кӕзыныртӕ фӕрӕтон сдардтон мӕ зынӕй. Мӕ фыд мӕ расырдта. Ой, ӕрхӕстӕ кодтам, афтӕ хайдам мӕнӕ мӕн куыди. Афтӕ мӕ винау дихдӕрдта мӕ хаста. Уӕддӕр ӕй чидӕр ахастай дӕхицӕн. Мӕ канд уый нӕ, ерын малварс чи уыдыстон нӕуи дӕр. Мувдиджы гӕнӕн имӕ дӕс лӕгӕй уыдаид 15 лӕгӕй иу нӕгъдау лӕг. Уеддӕмӕ нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй иууылдӕр уыдысты мӕн афтӕ ӕнгом, ӕнгом, адджын, мӕ кӕрӕдзи уӕлхъус ӕрбалӕудысты исты зӕгъинады. Абон уыд сӕ хӕстытӕ нал и не хсӕнады. Ныппырх сты, фӕлӕ куы фембӕлӕм, уӕд куы нал и. Ерин одам ӕхсӕн? Нӕ, халӕ. Уый сахастытӕ ӕппындӕр нӕ ӕппынӕр. Уый дуг ӕрхаста Зарбег? Уый ӕрхаста дуг. Советты хицауад куы ныппырх и, уӕд фӕбӕрӕг и, чи сывыди сӕви, алчи ӕрмӕстдӕр лыгъди Садова, сахӕсса хъӕуыл. Колхозы фос давынмӕ дӕр, фӕллой давынмӕ дӕр, мӕнӕ заводтӕ, фабриктӕ. Мӕхӕви радта рӕзгӕ фӕсивӕдӕн цыдӕр нӕунондзинад. Мӕ уыдон загътой, ды кӕмӕй хуыздӕр дӕ? Мӕ сӕ хауырге рацыди. Мастер мӕнӕн уо, мӕнӕн уо. О, хауырге цы радта, хаусе нӕунондзинад. Мӕ уыдон дӕр рӕдыд фӕндагыл ныллӕудысты. Мӕ иугӕр рӕдыд фӕндагыл ныллӕудта дуджы фӕстаг фӕлтӕр дӕр, лӕууынц рӕдыд фӕндагыл сӕ фылдӕр. Мӕ уый тыххӕй Сыхъӕуи бӕргӕ зоны фӕлхъа. Хистӕр аразгӕ кӕны сабитӕ уынгӕ, растӕй загътай. Зарбег, зонад-иртасӕн куыст кӕнгӕйӕ ды фӕзылдтӕ алы ӕмӕ алы кӕмтты нӕ Ирыстоны, хъӕуи-хъӕу фӕзылдтӕ, ӕмбӕлдтӕ алыгъуызон адӕмимӕ, ӕмӕ дзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕхудӕджы хабар дӕр нӕ фӕуыдаид. Ӕмӕ нын исты куы радзурис ахӕмӕй дӕр. Хъуамӕ уӕллагыззӕдмӕ ссыдаин, уӕллагыззӕдмӕ. Мӕ иу хъӕу куырӕйтты хъӕу, иннӕты хамон цъулботтӕн афтӕмӕй. Мӕ машинӕ сӕмӕ иу зӕронд лӕг ӕдде бады, цыдӕр архайдта. Мӕ машинӕ сӕйдзӕн хомахизонызмӕ. Йӕм басыдтӕн, кӕмӕй дӕ Хетӕгкатӕй. Ды кӕсон дӕ зын, Хуссар Ирӕй дӕн, бадтыстӕм, кӕй бафарстон ма, кӕй лӕппу дӕ, кӕмӕй дӕ, кӕй лӕппу дӕ. О, мӕнӕ ма дам ам ӕрбадтӕн. Ма ӕрбадтӕн, ерын гъӕр мӕм кӕсы, ма мидӕмӕ бости вӕццӕгӕ зынмӕ, хъуыды дӕр нал кӕны мӕ зын афардӕги. Ай хӕдзармӕ бацыдис, Сазырдта дзы сызонын, мӕсти афтӕ Уӕ мӕ зӕгъ, дӕ ном дам схуыйны зын ӕви? Иу хатт та мын мӕ хӕрӕг сасайдта уыдон дыдӕй. Мӕ хӕрӕг дам мын сасайдта уыдон дыдӕй. Ирын куыддӕр фӕйдуынтӕн, ӕз куыддӕр не асайдтон. Ай фӕсайседи, нӕ? Чесилтыр фӕсай къобӕзи къарайлахиза, уӕдмӕ Нары сарди. Нары. Ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы уыдысты ӕмӕ рахӕсс-бахӕсс кӕнынц, чи зазджыны мидӕмӕ рацу. Мӕн афтӕ зындол адӕм мӕ фыд журы мӕ зынды уырдӕм ныууайдзы хӕрӕг мухмари. Мӕ хӕрӕгыл фӕхъуызыдыстӕм. Хуызын хӕргӕ худӕг амард фӕрсын. Уӕдӕ Косте цыппар сахатмӕ дӕсӕй цыппармӕ фӕбадтысты, фӕныхас кодтам зынер носӕуын. Нӕ, нӕ дам дауаддзынӕн. Ӕхсӕв дам хом лӕуу. Нӕ Мин бакодтам, куы бацыди вӕццӕн размӕ. Хӕбизынтӕ скодтой, иу карк ӕргаргӕвстой, фӕминас кодтам ӕрмӕст. Уазӕг Хуыцауы уазӕг. Зарбег ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйраг фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Мӕ бӕллицӕй у, ӕмӕ Ирыстон у дзӕбӕх, йӕ фӕсивӕд размӕ цӕуой, ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, уыной рӕсинад. Мӕ мӕнӕ федтам, уыдон куыннӕ феной. Ӕмӕ Ирыстон, куыд зӕгъын, цӕмӕй Уӕрӕсейы боссо иуон иу Ирыстон у. Вот кӕддӕр триалеты хуыдтой, дыккаг Ирыстон триалеты. Мӕ третӕ уыдысты чи? Скифтӕ иу племя знӕм, племя знӕм. Уыдис мӕ Геродот афтӕ в веке до нашей эры уыдон завоевали Восточную Азию, Азиямӕ хаудта. Вот. Мӕ ӕрбынат кодтой Трет ӕмӕ Триалет баззад. Тре ӕмӕ йедта суфик Треты бынат. Мӕ мӕнӕ Цхинвалӕй дӕлӕмӕ та хуыдтой Дӕллагир. Дӕллагир. Мӕ Цхинвалӕй мӕ та уыдис Дӕллагир. Вот Цхинкхуалы, Верхнерийское поселение. Верхнерийское возвышенность. Мӕ ӕргӕ дӕлӕмӕ та уыдис Дӕллагир. Ирындалӕ сыхойны хашуры хуыдтой раджы Ирыхъӕу, стӕй Дӕллагир, стӕй фӕхашур кодтой, стӕй фӕмихайловский кодтой, стӕй фӕхашур кодтой. Мӕ цонг дӕр Мцхетамӕ, Мцхетайунг, уыдон иууылдӕр ма фынддӕсӕм ӕнусы иста ус-бӕгъатыр, фӕлӕ йын нал бантысти. Фӕсайдтой ме мардтой. Ӕмӕ Зарбег, дӕ бӕллиц, дӕ фӕндтӕ сыххӕстӕд, стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕн, Стыр бузныг. Кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Стыр бузныг, зӕрдӕ хута. Нӕ лӕвар дарддӕр кӕнӕм. Рӕстӕг размӕ бырсы, рӕстӕг фӕстӕмӕ нӕ кӕсы. Адон сты рагон ирон ӕмбисӕндтӕ, фӕлӕ уыдонмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт уӕддӕр азилы фӕстӕмӕ ӕмӕ саразы, ивгъуыд ӕнусы нӕ горӕты, нӕ бӕстӕйы цы историон цаутӕ ӕрцыд, уыдоныл афӕлгӕст. Цӕй ма йӕм иумӕ бакӕсӕм. Фыццаг январӕй дуадӕсӕм январы 1955 азы Хуссар Ирыстоны, уӕлдайдӕр горӕт Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон ногазон мадзӕлттӕ. Зӕгъӕн, хъӕумӕ рӕстӕджы улӕфт бонтӕ уыдысты тынг цъус. Куыстуӕттӕ улӕфыдысты ӕрмӕстдӕр фыццагӕй дыккаг январмӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, сывӕллӕтты схӕрдӕтты архайд хъомылгӕнинӕгтӕ уыдон улӕфыдысты 12 боны. Мӕсы 12 боны ӕмгъуыды Хуссар Ирыстоны уагъд цыдысты афтӕ схуынгӕ ногазон елкъатӕ. Уымӕ назбӕлӕстӕй сфӕлындзтой, срӕсугъд кодтой куыстуӕтты, сывӕллӕтты схӕрдӕтты, скъолаты мидӕг, мӕй бӕрӕгбон арӕзтой сывӕллӕттӕ. Иуыл стырдӕр назбӕлӕстӕ ӕвӕрд цыдис мӕнӕ Хуссар Ирыстон паддзахадон театры. Ардӕм ӕрбацыдысты сывӕллӕттӕ куыд мӕн абон дӕр, афтӕ горӕты елкъатӕ мӕй нысан кодтой бӕрӕгбон. Зӕгъӕм, махӕмӕ январы мӕй Хуссар Ирыстоны горӕт Цхинвалы кинотеатрты уагъд ссыдис Китай кинойы къуыри. Уыцы рӕстӕджы кӕд Сталин амарди, уӕддӕр нымад бирӕ рӕстӕг хорз ахастытӕ уыдысты Китайы Адӕмон Республикӕимӕ, Советон хицауадмӕ Китайы астӕу. Рӕстӕг рӕстӕджимӕ Хрущев фӕхӕлуджын Мао Цзэдунимӕ ӕмӕ суыдысты знӕгтӕ, фӕлӕ ӕссӕдз нымад кӕрӕдзимӕ хорз ахастытӕ уыдысты ӕмӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбӕрстой, мӕй тыххӕй арӕзтой афтӕ бӕрӕгбонтӕ. Цхинвалы дӕр афтӕ ацыдысты къуырийы мидӕг ӕвдыстой китайаг кинотӕ, арфӕ кодтой Мао Цзэдунӕн, нымадтой раззогӕй, китайаг адӕмы раззогӕй. Мӕ кинотӕн дӕр диссаджы нӕмттӕ уыдис, куыд мӕнӕ абон дӕр афтӕ китайаг кинотӕн дӕр ахӕм ӕнахуыр нӕмттӕ уыдис, зӕгъгӕ, джи хуындис, атӕхӕн кӕнӕм хӕйрӕгӕн йӕ рахиз къух, кӕннод та рихиджын дракон. Ахӕм диссаг хабӕрттӕй райдыдта 1900 фӕнджӕй фӕнджӕм аз. Уыди ма ноджы ивындзинӕдтӕ ссӕдз февралы горӕтмӕ ӕркодтой дыууӕ уӕзласӕн машинӕ. Зӕгъын хъӕумӕ АИШ-ы азы онг горӕты кӕрзын зул ластой кӕнын бӕхты бричкӕтыл, кӕннод та гом уӕзласӕн машинӕты. Мӕ арӕх афтӕ уыди, мӕ зултӕ къӕвдайы бын ныхъуылыж сты, кӕнӕ та миты бын фесты, та уыдысты сӕрмагонд машинӕтӕ, афтӕ схуынгӕ фургонтӕ. Сӕ мидӕг нывӕрдтой зулмӕ, хъармӕй бахӕццӕ дуканитӕм. Ис азмӕ сымахмӕ диссаг фӕкӕсдзӕнис, фӕлӕ уӕдмӕ Хуссар Ирыстоны горӕт Цхинвалы нӕ уыдис ахӕм ӕрмӕст сыран салсӕ кодтой къухын сахаттӕ, кӕнӕ та хӕдзары сахаттӕ. Кӕд уый дӕр сахат фехӕлд, уӕд ӕй хъуамӕ ластаис Тбилисмӕ, кӕнӕ та Гурмӕ. Мӕ ном сарӕзтаиккой. 1900 фӕнджӕм азы мартъы Уынг мӕн абон Тугановын кӕхон раздӕры Энгельсы уынг, уым сарӕзта ахӕм ӕрмадз, срандайд дӕ сахат салсӕ кодтаис. Уый ссӕдзмӕ фыццаг хатт Майсимӕ бакодтой автобусон маршрут Сталинирӕй, я думал, Сталинир хуынди Цхинвал, Сталинирӕй Зӕджы хъӕумӕ. Даргъ, дӕргъвӕтин фӕндаг уыдис, хъуамӕ машинӕ ссыдаид, автобус хъуамӕ ссыдаид Цхинвалӕй, ныццыдаид Гурмӕ, ӕмӕ уыди ахӕм хъӕу Натъах дӕр уым хъуамӕ зылдаид хохырдӕм. Стыр Кавказы хӕхтӕм мӕ уым ссыдаид Крестовый перевалыл, Арвы комыл мӕ сты ныххызтаид уырдыгмӕ, Хъазбегмӕ фӕстӕ той бастаид Зӕджы хъӕмӕ. Фӕндаг тынг дард уыдис, уӕззау фӕндаг уыдис, ахӕм хъӕу уыдис, ахӕм хъӕуджи сабун дӕр хуыйны Пасанау руми автобус дӕр лӕууыди. Бӕлццонтӕ рахызтысты, сихори бакодтой, баулӕфыдысты, ӕмӕ дарддӕр цыдысты. Куыд зӕгъынӕн хъӕуы фӕндаг ноджы мой хатт фӕлхатт кӕны, уӕззау дӕр уыди, мӕ тасимӕ дӕр баст уыдис. Мӕнӕ Крестовый перевал чи хонӕм мах ӕфсӕг. Ӕууылты ссыди автобус, мӕ-иу бирӕ хатт мӕхӕдӕг арӕх уыдтӕн, мӕнӕ хистӕр фӕлтӕр адӕм, ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕныс, куы ссыдысты, уӕд дӕлӕмӕ куы ныккастыстӕм арвы коммӕ, уӕд бирӕ хатт мидӕгӕй лӕг ауазал и, фӕлӕ тасмӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр ссыдыстӕм миты хъӕмӕ, зӕджы хъӕмӕ хъуыдисӕн, ис рӕстӕджы бирӕ фӕзындис базинӕдтӕ, куыд зӕгъынӕн, кӕм дӕхи машинӕ лыстаис, кӕм та автобусыл, бирӕ вахсдӕр уыдис хъуыддаг. Раздӕр 1900 фӕнджӕм азы майсийы автобус ссыдис къуыри дыууӕ хатты ӕмӕ фыццаг июнӕй фӕстӕмӕ та байдыдта ссӕуын ӕрвылбон дӕр. Ӕвсы дуджы стыр нысаниуӕг кодтой советон хицауады, советон къухдариуӕгад семӕ парахат кодтаид хъомыладон ӕмӕ рухсадон куыст ӕхсӕнады астӕу, уӕлдайдӕр фӕсивӕды астӕу. Куыд зӕгъын хъӕуы, абон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ эвӕ тынг аргъ кодтой бинонты ахастӕн, нӕмӕнгӕ уыдис ӕмӕ алкӕцы ӕвзонг советон лӕппу, советон сӕрӕг, советон цӕдисы сӕрӕг чызг бинонтӕ ӕркодтаиккой ӕмӕ сарӕзтаиккой бинонтӕ. Уый тыххӕй арӕзтой лекцитӕ, пропаганда кодтой сӕвиттонӕн ӕхсӕзӕм июны горхӕсткомы агитатор Абайты ма бакастис лекци Цхинвалы типографы кусджытӕн. Ӕвзонг фӕлтӕрӕн сын ӕмбарын кодта, куыд нӕмӕнгхъӕугӕ сӕмӕ бинонтӕ ӕркӕной, сӕмӕ сын сывӕллӕттӕ, сӕмӕ советон хицауад фидар кӕна адӕмӕй дӕр, архайдӕй дӕр мӕ хъомыладӕй дӕр. Уый лекци равзарын кодта стыр цымыдис хъусджытӕм, мӕ лымзӕгъд кодтой, куы фӕсис уӕд, афтӕ хорз лекцитӕ кастис Абайты Эсма. Майсимӕ ма 1955 азы традицимӕ гӕсгӕ Хъызлары хизӕнтӕй, зымӕгон дарӕнтӕй Хуссар Ирыстонмӕ рыскъӕрдтой фыстымӕ сӕгъты. Уыдон аскъӕрдтой октябры, нӕхъӕн зымӕг фесты Хъызлары, уым уыдис хизӕнтӕ. Хуссар Ирыстонӕн уыдис 70 гектар зӕххытӕ. Сыран дардтой фос. Ис Хуссар Ирыстоны фосдарджытӕм, фысдарджытӕм фиййӕуттӕм уыдис ахъуыды ма кӕнут. 73 000 фыстӕ. Уырыссаг ӕвзаджы 73 тысячи голов мелкого рогатого скота. Ахӕм зымӕг фӕдардтой, стӕй сӕрыскъӕрдтой, мӕ иу бон сарӕзтой стыр бӕрӕгбон, фылдӕр фосдарджытӕ уыдысты фыстӕ дардтой Ленингоры хӕдзарадтӕ. Ларгвиси ахӕм хъӕу, уым ӕртымбыл сты ӕмӕ сарӕзтой стыр бӕрӕгбон. Ӕрбацыдысты уырдӕм кафджытӕ, зарджытӕ. Ансамбль Симд, абоны Симд нымафтӕ нӕ хуындис, паддзахадон ансамбль, кафты ӕмӕ зарӕг ансамбль. Стыр бӕрӕгбони сарӕзтой. Фынгтӕй рувӕрдтой куыд зӕгъинаг, схорзӕхсини кодтой хуыздӕр фиййӕутты, лӕвар сын кодтой уыщаз, зӕгъгӕ, пъатефонджы уыдис, къухын сахаттӕ, чингуытӕ, дарӕс куыд зӕгъинаг, афтӕ ӕмӕ ӕхсайы премитӕ ӕмӕ грамотатӕ. Уыщаз ма хъӕуы зӕгъынмӕ ӕрмӕст Ленингоры фос дардтой, фӕстӕ дардтой дыууын ӕртӕ фермӕйы. Уый тыххӕй ма уыцы хъуыддаг фылдӕр парахат кодта Ленингоры районы. Иумиагӕй та уыщаз райстой 200 тъоны къуымбил. Астӕуккаг нымадмӕ гӕсгӕ алкӕцы фӕсӕдӕр истой 2 киломӕ 400 граммы къуымбил. Ахӕм ӕнтыстытӕ уыдысты хъӕууон хӕдзарады фосдарджытӕн Хуссар Ирыстоны. Иуӕндӕсӕм июны 1900 фӕнджы-фӕнджӕм азы йӕ дуӕрттӕ бакодта Къудибынчы хосгӕнӕн уыди, донӕн хосгӕнӕн ӕви. Зӕгъын хъӕуы, ссӕдз йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, бауагътой йӕм рухс, сынтӕджыты нымӕц фӕфылдӕр кодтой, цалдӕр ваннӕйы маджы сӕвӕрдтой ӕмӕ фылдӕр адӕм сӕ хос кӕнынмӕ. Традицимӕ гӕсгӕ фондз боны фӕстӕ йӕ дуӕрттӕ бакодта Зары санатори. Зары санатори, куыд зӕгъын ӕй зынгонд уыдис уыцы хосгӕнӕн, цыдыстӕм ӕрмӕст Хуссар Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Советон Цӕдисӕй, дард Мурманскӕй, Калининградӕй, Архангельскӕй, Мӕскуымӕ Ленинградӕй, мӕ куыд зӕгъын ӕй Тбилисӕй, Ереванӕй дӕр афтӕ цыдысты адӕммӕ, хос кодтой. Фыццаг бон райстой ӕвдай адӕймаджы ӕндӕр мӕндӕр регионтӕй. 15 июны Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры сценӕйыл фыццаг хатт вӕрд ӕрцыдис ног спектакль Гӕдиаты Секъайы разырдмӕ гӕсгӕ, трагедимӕ гӕсгӕ Аза ӕмӕ Таймураз. Уӕхӕдӕг зонут, стыр уарзондзинады тыххӕй ныффыста Гӕдиаты Секъа. Дыууӕ нӕ баиу сты дыууӕ уарзон удгасӕй, фӕлӕ сӕ мӕлӕты фӕстӕ сӕ зӕрдӕтӕ баиу сты. Уыцы спектакль равзарын кодта стыр цымыдис, уыдысты аншлагтаумӕ, билетӕн балхӕнӕн нӕ уыдис, кӕд адӕм фӕкуыдтой мӕ сӕ зӕрдӕ фӕрысти, уӕддӕр сӕ тыппыртӕй суагътой мӕ дзӕбӕхӕй райстой уыцы спектакль. Июны мӕйы ма 1905 азы ссыдис хорз хабар, паддзахад рахаста уынаффӕ, цӕмӕ бакӕной Бӕгъиаты завод, цӕмӕ уарзой Бӕгъиаты дон. Бахӕсӕ кодтой Медойтӕ уыдис хайады хистӕр, облхӕсткомы хайады хистӕр. Мӕн бахӕс кодтой, цӕмӕ Бӕгъиатӕ сараза чысыл завод. Йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ къухдариуӕгад кӕна ӕз хъуыддагӕн. Хӕслӕвӕрд ссыдис ӕмӕ арӕзт ӕрцӕуы заводмӕ. Ӕрвылбон дӕр уарза иу мин бутлай мидӕг Бӕгъиаты дон. Нчо хъуыддаг нӕ уыдис, мӕ ӕрмӕст еккой нӕ сӕвӕрдтой Медойты лӕгӕн, фӕлӕ ма бахӕс кодтой Зауы администрацийӕн, цӕмӕй уыдон та бакӕной фӕндӕгтӕ, бауарзой рухс, баххуыс кӕной йӕ арӕнтӕ сыхгӕнын, сгӕрӕн кӕнын. Ӕмӕ сӕмӕ заводы ӕппӕт хъомысӕй байдал кусын мӕ уарза минералон суардон. Фӕлӕ хъӕуы зӕгъын, уый ӕрмӕст проблема суардонимӕ нӕ уыди, хуымӕтӕг дон дӕр сугъзинад ӕййӕфта, горӕты сӕрджытӕ ӕййӕфтой мӕ. Ахӕм сӕвиттон уыдис газет «Коммунист», абоны хурзӕрин афтӕ хуынди газет «Коммунист». Мӕ уым уыдис мыхуыргонд уаз сыран автор уайдзӕф кӕны хицаудӕн, къухдариуӕгадӕн уымӕ алы аз дӕр сахар скӕнут, ӕмӕ дон уавӕр фӕхуыздӕр уа, хӕтӕлтӕ ивут, ивут хистӕрты водопроводы хистӕрты, ӕриут мӕ сӕусы водопроводты хистӕрты ивыны бӕсты хуыздӕр фылдӕр ӕхца ӕрывӕрут мӕ, цӕмӕй хӕтӕлтӕ иу ивд ӕрцӕуой мӕ горӕтмӕ ӕрцӕуа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕппӕт хъомысӕй нуазыны дон. Уыссӕдз ма Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдис афтӕ схуынгӕ цирк Бутъенкъой цирк. Уыди ахӕм династитӕ, уымӕ мӕн абон куыд сты запъачнитӕ хонынц нӕ дыууӕ ӕфсымӕры, уыдонӕн ис сӕхи цирк, домбайты вдисынч, тигрты вдисынч цирк аренӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уыдысты ахӕм бинонтӕ, Бутъенкъотӕ хуындысты, уыдон ӕрластой Хуссар Ирыстонмӕ циркы равдыст, уыдис ӕм сырдтӕ, уыдис ӕм кӕлмытӕ, уыдис ӕм бирӕгътӕ, иу домбай дӕр уыдис мӕ равдыстой, нымад Цхинвалы сты, фӕстӕ ввахс хъӕутӕм, Ереды, Уанатымӕ снова равдыстой сӕрмагонд равдыстытӕ. Ис ма партийы иумиагӕй Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады ӕрцыдис ивындзинӕдтӕ. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбарвыстой радон гуырдзиаг хистӕры. Йӕ мыггаг уыди Цагараишвили, уый раивта ӕндӕр гуырдзиаг хистӕры, кӕсы къухдариуӕггӕнӕг кодта Хуссар Ирыстонӕн, уый та уыди Куджиашвили. Зӕгъын хъӕуы мӕ 1900 ӕртын азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ дӕр ӕрмӕст ӕрвыстой гуырдзиӕгты. Ну, гӕнӕн зӕгъын, ис гӕнӕн зӕгъын, бынтон гуырдзиӕгтӕ нӕ уыдысты, куыд сӕвиттон Цховребашвили уыди, фӕлӕ кӕд ын йӕ нымадтой Схуырбатӕ дӕр йӕ миддуне уыди гуырдзиаг. Йӕ архайдтӕ дӕр уыдысты гуырдзиаг архайдтытӕ. Мӕ арӕзта стӕйддӕр Гуырдзыстоны хицау дзырдта ӕви. Фӕстаг ирон уыдис Таутиты Барис, Таутиев Барис, кӕцы берӕ фехста 1935 азы ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ ӕрмӕст ӕрвыстой гуырдзиӕгты Хуссар Ирыстонмӕ хистӕртӕй. Иу хорздзинад уыди советон хицауадмӕ ӕмӕ тынг архайдта, цӕмӕй адӕм астӕу зонад мӕ рухсад парахат кӕна. 1900 фӕнджай фӕнджӕм азы Хуссар Ирыстоны уыдис 340 астӕуккаг иумиаг скъолатӕ. Уыдонимӕ нымӕцы 68 астӕуккаг скъолатӕ, 200 райдианы скъолатӕ, цыппаразон скъолатӕ ӕмӕ ӕртын бӕстӕтӕ, ӕртын бӕстӕтӕ авдазон скъолатӕ. Афтӕ ма уыдис цыппар афтӕ схуынгӕ вечерний скъолатӕ. Уыдоны ахуыр кодтой миагӕй 19 мины ахуыргӕнинагимӕ, уыдонӕн та амыдтой, дзурӕнтӕ дӕттой 2 000 бӕрц ахуыргӕнджытӕ. Сентябры мӕй горӕххӕстком ауагъта сӕрмагонд ӕмбырд, йӕ хистӕр Козатӕ Козайы фырт сарӕзта хыгъдмӕ, разырдта горӕты сын сыбонтӕ саразын иумиагӕй. Уыдонимӕ сӕ цалдӕр асфальты цъар сӕвӕрдтой, сарӕзтой горӕты абана, стыр бынӕттӕм районтӕм бауагътой рухс, кӕмдӕрты бауагътой дон. Фӕлӕ иумиагӕй банысан кодта, ома, зӕгъгӕ, бынӕттӕ цы депутаттӕ сты, уыдон хорз архайынц. Сӕвиттонӕн сӕвиттонтӕ ӕрхаста йӕхи депутаттӕн, горӕты хӕскомы депутаттӕн, ивӕ горӕтӕн дӕр уыд йӕхи депутаттӕ, ӕвзӕрстой сӕрмагонд депутаттӕ районты, горӕты ӕмӕ областы дӕр. Уӕд ахӕм хицӕнджын уыдис. Мӕ сын сӕвиттонтӕ ӕрхаста, зӕгъгӕ, Абреуы мӕ Урчъусон депутат афтӕ архайдтой мӕ, афтӕ бакодтой, ӕмӕ уыцы хъӕутӕ уагъд ӕрцӕуой телефон ӕмӕ радио. Мӕ иу хуыздӕр сӕвиттонтӕ та равдыста, Асатӕ уыдис Цхилоны хъӕуы депутат, уый та разын кодта сӕ хъӕумӕ нуазыны дон. Ахӕм сӕвиттонтӕ архайдтой уӕд Хуссар Ирыстоны автономон областы депутаттӕ. 1955 азы ноябры рабӕрӕг сты ерысы хатдзӕгтӕ. Уыйас ссыдысты ерыстӕ сӕудӕджерадон объектты астӕу. Уыдон ӕмӕ цы бахаудта Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн управлени дӕр. Иумиагӕй куы систаиккам, афтӕ нӕхъӕн Советон Цӕдисы йе нгӕс арӕзтӕдтӕ уыдысты сӕудӕджерон объекттӕ, уыдон ӕмӕ сӕ Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн управлени бацахста ӕртыккаг бынат. Уый уыдис хорз ӕнтыст. Зӕгъын хъӕуы мӕ хорз куыстой Къуайса шахтертӕ, хорз ӕнтыстытӕ сын уыдис. Сӕвиттон, кӕд сын нывӕстмӕ гӕсгӕ ома пъланмӕ гӕсгӕ уыдис алы бон дӕр куыстаиккой, истаиккой 100 тъоны ӕрзӕт, уыдон та истой дыууӕ хатты фылдӕр. Къуайсайы поселок стыр уыдис, сӕвиттонӕн сӕрди сусиас 10 000 бӕрц цӕрджытӕ. Уыйас ма декабры мӕйы Минскы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ, хъӕбысӕй хӕсты ерыстӕ. Мӕ уыдоны хорз ӕнтыстытӕ уыдис Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕн. Советон Цӕдисы чемпион ссис Бестауты Алымбег. Декабры мӕй йӕ гуырӕн бон нысан кодта Хуссар Ирыстоны ӕппӕт фылдӕр азтӕ кӕлсыди сӕ уыдонӕй сӕ иу Хъороты Агор. Уымӕ Ягор дӕр ӕхуыдтой афтӕмӕй. Улсы хӕст 1154 азы ӕнусӕй ӕнусмӕ ӕрдӕгы бӕрц фӕсардис. Мӕн стыр бӕрӕгбон сарӕзтой, тымбылысты ӕхсӕнад. Кӕд ыл афтӕ юбилейон кӕд нӕ уыд, тынг ӕхсонӕй сӕмбӕлдысты уыцы хъуыддагыл, ныффыстой лостӕ. Зӕгъын хъӕуы, ис бирӕ адӕм сардис, ӕхсай адӕймагӕй фылдӕр уыдис, сӕ дазы сӕрты чи ахызтис, ахӕм адӕм. Фӕлӕ ӕрмӕст уыдон нӕ уыдысты ахӕмтӕ, уыдис ахӕмтӕ, нӕуӕзазыл кӕй сыххӕстис, уыдон та уыдысты 3000 бӕрц нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ. Ахӕм уыдис 1955 Хуссар Ирыстоны.